Pari imom samu pangan basa na pamlamdam khambi mai haure chaklag le mairi se launa khomna chaklag le mairi se launa khomna khomlen mi ka thoklo ne khambi mai kal hauro ne pari imom samu pangan basa pari imom samu pangan basa British ki mayokta lan hauduna mama leibaki damakta thawaina pontha pikraba athaubo singi numitni 13 August numit asina lakpada thaubo singdubu ikai khumnaba uttuna heikat leikat tambagi thauram ama pangthokjagadauri masida mayam pumnamakda lengbiratuna saruk yabiyu haina haijai pari imom samu pangan basa